Hello, Lam Naga laga channel ke morom kuria khan, bhabi ase apni khan sob bi bhal para boi thakibo koi kena. Apni khan la morom, apni khan la support, ami chutu ekta channel khulia te apni khan morom kuri kena aha karne apni khan ke bishi thanks janai ase. Etu channel tu hoile ami la bacha Lam karne khuli dia la ase. Hoile bi duijon etia alag alag bohi kena ase. Ami IDC dan di ase, aro moi la bacha tai Noklak te treatment ja tu etia bi tate bohi ase. Bosti alag alag ase. Etu karne moi apni khan ke alchi nakuri dibo koi kena ami ki ki video ami din te spend kura, nohoile bi ki ki kam kura, etu khan ami video te upload kuri thaki. Apni khan bi alchi nakuri kena support kuri thakibi. Aji bi moi olop din te ami spend kura etu video tu apni khan ke olop dikhai dibole ahi kena ase. Thik ase, sob manu bi bhal ase koina ami biswas kuri ase. Ami bi ekdum bhal ase. To, have a nice day. Mei ka khong za hai. Singer khan bohi na ase de yate. Ami la bichi de. Mara, mara, mara. Yate tu hoile staff notation aro guitar khan class di ase. Dari, dari, dari. Suku bi dinga dinga hoise. Mera aankh bahut dinga dinga lag raha hai. Manu la jiban te, manu la life te ketiaba toh alchi time ahi, alchi din ahi. Aro kunuba din te toh nin bishi lage. Etia ami ke lage nishina. Nin bishi lagi na birai ase. Nakhumabo koina kosis kuri kena eni rasta rasta birai ase. मेरा दिल में धक धक हो रही। Baris aane wala hu. Andhera hoi jai ase sabi da. Ekdom andhera hobole ase. Pani giribo nisna ase. Giribole dibi. Pura kapra khuli kena birai lobo pani gira time te. Ekbar toh moi etu niche te jai kena ekta video banabole mon ase. Utu niche te. Etu jaga te sabi toh, sabi toh. Ami zoom kuri ase. Tate nodi dangor ase aro hydro ase tate. Lamtem Hydro.